Cek, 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 cek. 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 Shalom Bapa Inang, sonai homa na naposo. Shalom salinari. Ya, puji Tuhan. Selamat hari Minggu pakon selamat beribadah ma hubanta ganup na roh hu gareja on pakon na mandihuti ibadah hun rumahni be. Dear, sihol ma pungkahonta ibadahta bani siang ni ari on. Tarpuji ma Tuhanta Naibata, Anak pakon Tonduy Napansing, na totap mangkaholongi kuriani. Imasuki hita ma Minggu Advent na paduahon. Topik mingguan, mamilih sidearan paima roh ari ni Kristus. Tema kegiatan GKPS tahun 2022, hasadaon pangidangion na marbuah. Subtema, mangarahkon kuria marsitukolan pakon marsipatoguhan ampa marsipardietean mandompakkon paruntolon ni goluh. Ase pasirsir hita ma uhurta, mulai hita ma ibadahta ibagas martarima kasih pakon malas ni uhur laho mamuji Tuhanta Naibata. Ibere panorang banta untuk saat teduh. Riap ma hita jongjong. mandoding hita humbani buku doding Haleluya 454, bait 1 pakon 2. Sadari on ipagara hita do lilin Advent na paduahon, patandahon hasirsironta na laho mangalo-alo parroh ni Sipaluah. Ibagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Yesus Kristus, ampa Tonduy Napansing sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Marolob-olob anjaha marmalas ni uhur ma ho, ale boru Sion. Ai tonggor ma, na roh ma Ahu marianan i tongah-tongah nima, nini Jahowa. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham na Tuhan Naibata, Bapa paridop ni uhur, banggal ni in holong ni ateimu, ipabotohkon Ham rusiamu humbannami marhitei na ibagaskon Ham parroh ni Sipaluah in. Na laho salpu do langit pakon tanoh ronsi hagoluhan hun tanoh on. Tapi holongmu in lang marsalpu humbannami. Na roh do use Jesus Kristus hu tongah-tongahnami, anjaha maningon jongjong do hanami i lobei-lobei ni hotak paruhuman magira. Jongjong ma Ham bani tumpuannami on, ase tongtong jaga anjaha puho hanami managam ari parroh ni Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Martonggo hanami hu Bamu, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Malas ma uhurta, domma roh Rajanta, mamboan tuah in. Mandoding ma hita, puji hita Tuhanta humbani buku doding Haleluya, nomor 26, bait 1, 2 pakon 3. Tanginon hita ma titah ni Naibata na 10 in. Na parlobei, Ahu do Jahowa Naibatamu, nini Naibatanta, lang malo ho marnaibata na legan sobali Ahu. Na paduahon, lang malo ganaonmu anjaha lang malo usihanmu, barang aha na i nagori atas pakon na i tanoh on, age na ibagas bah pakon na i toru ni tanoh, anggo na gabe sisombahon barang sibalosan. Na patoluhon, lang malo sobuton goran ni Naibata anggo lang tiba jujurni, ai hona uhumni do magira sagala na marhampukkon goranni. Paopatkon, ingat ma manrobuhon ari Minggu in, ibagas na onom ari ma horjahon sagala horjamu, tapi ari papituhon in, ari parsaranan ni Jahowa Naibatamu do in. Lang malo ho marhorja ibagas na sadari in, barang anakmu pe, barang borumu, barang na rohkon ho dalahi, barang na rohkon ho naboru. Age pinahan pe, age si huta na legan na roh hu hutamu. Ai ibagas na onom ari do itompa Naibata langit pakon tanoh on, laut ampa haganup isini. Dob ai marsaran do Ia bani ari papituhon in, halani ai do ase ipasu-pasu Naibata Jahowa ari parsarananni ai, anjaha irobuhon. Na palimahon, maningon pasangaponmu do na matorasmu, ase martuah ho, anjaha dokah ho manggoluh bani na binerehon ni Naibata hubam. Paonomhon, ulang ho mamunuh. Papituhon, ulang ho marbangkis. Paualuhkon, ulang ho manangko. Pasiahkon, ulang ho ra manaksihon hata na so tongon marimbang hasoman jolma. Pasampuluhon, lang malo uhur-uhuranmu rumah ni hasomanmu, lang malo uhur-uhuranmu urang rumah ni hasomanmu, barang na rohkon si dalahi, barang na rohkon si naboru, barang lombuni, barang hudani, barang aha pe arta ni hasoman. Sonon do hata ni Naibata pasal titah na 10 in. Ahu do Jahowa Naibatamu, pargogoh na so tarimbang anjaha paringis, nini Naibatanta. Sai balosanku do dosa ni bapani hubani ginomparni, ronsi sundut patoluhon, ronsi sundut paopatkon. Ginompar ni sagala na marsogam ni uhur Bakku, tapi holong do ateihu bani na marribu-ribu, sagala na marholong ni atei Bakku, na so malanggar titahkin. Riap ma hita mangindo. Matini in padan ni Tuhan Jesus, pamalas uhurta janah patoguh pangarapanta. Mandoding ma hita, puji hita Tuhanta humbani buku doding Haleluya 448, bait 1 pakon 2, janah bani bait paduahon riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata parholong ate hubani haganup jolma. Isuruh Ham do hanami manaksihon holong, hasintongan ampa hapintoronMu bani goluhnami i dunia on. Tapi gati do hanami lang manjalo hasomannami jolma songon panjaloMu hubannami. Masa do i tongah-tongahnami sikap na paidah-idah bohi ampa sitonggor jumbak. Age i negaranami pe, idompakkon hanami do pamolah-molah halani agama, suku ampa ras. Ham Tuhan, maidop ma uhurMu mangidah hauhuron pakon pangabak dompak hasomannami jolma. Pargogohi Ham hanami ase sisada uhur laho pataridahkon holong pakon pajongjongkon hasintongan ampa hapintoronMu. Patalar Ham ma kuasa ni holongMu hubannami pakon hubani hasomannami na lape mananda Ham. Ase lambin itanda janah iahapkon hanami holongMu na lang paidah-idah ise pe i lobeiMu. Sorapkon Ham ma Tonduy Napansing bennami, ase ibagas putih ni uhur, borsih ni pingkirannami, marsaor pakon haganup jolma. Ibagas Kristus Tuhan Jesus anjaha Sipaluah hanami, jalo Ham ma hanami, anjaha sasap Ham ma dosanami in. Amen. Tangar anjaha haporsaya hita ma hata ni Naibata, bagas-bagas pasal hasasapan ni dosa. Ai sonon do holong ni uhur ni Naibata bani dunia on, pala do AnakNi na sada-sada in iberehon, ase ulang magou ganup na porsaya Bani, tapi ase hagoluhan na sadokah ni dokahni bani. Ibagas holong ni Naibata domma isasap dosanta haganup. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda pargoluhon na bayu, hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Malas do tong uhur bani Jesus na bujur, na dob pasirsir hagoluhan banta. Mandoding hita, puji hita Tuhanta, humbani doding, Buku Doding Haleluya, nomor 241, bait 1 pakon 2. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Psalmen 24 ayat 1 das hubani 10. Parmasuk ni Raja ni Hamuliaon, humbani si Daud sada Psalm. Jahowa do simada tanoh on pakon haganup isini, dunia on pakon sagala na mangiankonsi. Ai Ia do pajonamkonsi i atas ni laut, anjaha ipatotap do i atas ni bah mardalan. Ise do na boi tangkop hu dolog ni Jahowa? Ise do na boi jongjong bani ianan ni na pansing in? Partangan na borsih ampa paruhur na pitah, halak na so mandompakkon tonduyni bani na so margagan, ampa halak na so ra marbija laho manipu. Ia ma na manjalo pasu-pasu humbani Jahowa, pakon hapintoron humbani Naibata na paluahkonsi. Ai ma sundut na sungkun-sungkun pasal Jahowa, na mangindahi bohimu, Ham Naibata ni Jakob. Paginjang ma ulu nima ale sagala horbangan, tarangkat ma hanima ale labah na basa ia, ase masuk Raja ni hamuliaon. Ise ma na ni Raja ni hamuliaon in? In ma Jahowa na gogoh anjaha panglima, Jahowa panglima i parporangan. Ipaginjang ma ulu nima ale sagala horbangan, tarangkat ma hanima ale labah na basa ia, ase masuk Raja ni hamuliaon in. Ise ma na ni Raja ni hamuliaon in? In ma Jahowa Zebaot, Ia do Raja ni hamuliaon. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Ise do boi tondok bani lampoumu? Ise do na das hubani dolokmu? Pitah hulanan na porsaya in, na dob tinobus ni Jesus ijin. Puji hita Tuhanta, mandoding hita humbani buku doding Haleluya 467, bait 1, 2 pakon 3. Kuria hinaholongan ni Tuhan, sonari masukanta ma panorang sakramen pandidion na pansing. Halani ai naontang ma nasiam na sihol padidihon, ase roh hu lobei on, irik mandoding hita. Mandoding hita, puji hita Tuhanta humbani buku doding Haleluya 95, bait 1 pakon 2. nasiam hasoman na sihol padidihon dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus na tarsurat bani Matius 28 ayat 18 das hubani 20 na mangkatahon: Domma ondos bakku sagala kuasa i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Bani Markus 16 ayat 16, ihatahon Tuhan Jesus do homa: Na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tonah ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankononta bani panorang on. Ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hubagas hamateanni ai do ia tardidi, janah na dob tartanom do ia rap pakonsi. Ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hubagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi marulih bani hasasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam, pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b das hubani 16: Paturut hanima ma dakdanak in roh hu Bakku. Ulang pandang hanima sidea, ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop Jesus ma sidea, anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma hata haporsayaonta in rap pakon kuria on, riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, na tinubuhkon si Maria, saganup haliapan, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang Pontius Pilatus, parsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani sasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma nasiam kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion in. Janah domma homa isaksihon nasiam hata haporsayaonta in. Ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hubagas na hinaporsayaon nasiam ai? Ipindo uhur nasiam do? Ra do nasiam mamboan janah marsuruh sidea hu gareja laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh sidea bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam? Ra do nasiam mangajari, mamodahi, pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon sidea hata ni Naibata? Ra do nasiam? Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on, sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, ondoskon hita ma dakdanak on hubani Naibata marhitei pandidion na pansing in. Mandoding hita. Mandoding hita, puji hita use Tuhanta humbani Haleluya 95 bait 5 pakon 6. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Domma iondoskon hanami haganup dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami domma ijalo Ham sidea gabe anakMu marhitei pandidion na pansing in, ase masuk sidea hu bagas kuriaMu, anjaha gabe pagori na manggoluh sidea i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing janah pasu-pasu Ham ma sidea, ase manggoluh, magodang anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on. Pargogohi janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amin. Ase mulak ma nasiam ibagas damei, lanjar teruskon hita acaranta. Paima mandoding hita, bogei hita lobei persembahan pujian humbani lansia. Dob ai holi ihutkon use humbani pemuda, ai ma sosialisasi pakon penyerahan piagam lomba. Ya, horas, shalom ma hubanta ganupan. Ya, terima kasih, parlobei hatahon hita terima kasih hubani Tuhan, na ija ibagas sadari on ibere do hasehaton hubanta, janah boi hita mangadongkon ibadah parmingguan ibagas sadari on ibagas na sehat. Sonai homa hubani nasiam PHMJ nami, hatahon hanami terima kasih bani panorang na domma iberehon nasiam hubannami na maposo. Jadi, panorang on adong piga-piga na laho sipadashonhon nami humbani na maposo hubani nasiam huria jemaat naposo, jemaat Cililitan, ai ma na parlobei piga-piga minggu na salpu hanami na maposo GKPS Cililitan mengikuti acara lomba ataupun turnamen na iadongkon hasoman GKPS Cibubur. Ibagas acara on adong do turnamen futsal, Mobile Legend atau e-sport, dan ada cover lagu rohani juga. Dan dalam kesempatan ini, hasoman-hasoman na maposo GKPS Cililitan meraih gelar juara dalam bidang lomba cover song. Jadi, on ma hasoman-hasoman na ihut bani lomba ai, na ihatahon hanami terima kasih bani nasiam na domma memberikan partisipasi terhadap jemaat GKPS Cililitan untuk memberikan yang terbaik mengikuti lomba ini. Jadi, halani ibagas botoh nasiam do hanami mangadongkon acara on. Jadi, aha na iboban hanami, aha na iraih hanami humbani acara ai, ipaboa hanami do homa hubani nasiam. Jadi sonai ma, jadi untuk beberapa lomba yang lain juga, teman-teman na maposo yang belum bisa memberikan yang terbaik, kami juga tetap mengucapkan terima kasih sudah memberikan partisipasinya. Untuk ke depan, jika ada lomba-lomba lagi, kita akan memberikan yang terbaik lagi untuk na maposo maupun jemaat GKPS Cililitan. Jadi, holi adong do penyerahan piagam na dapot hanami bani lomba ai bani nasiam PHMJ. Lalu na berikutni, na laho sipadashon nami homa, ai ma untuk minggu depan, ai ma salah satu program besar na iadongkon hanami na maposo GKPS Cililitan, ai ma acara Natal, yang mana program ini sudah kami anggarkan sejak awal tahun, dan melihat beberapa kondisi di belakang juga, bahwa di na maposo GKPS Cililitan itu sudah lama tidak melakukan acara Natal gitu, Bapa Inang. Jadi, bani panorang on, bani tahun on, iadongkon hanami do acara Natal. Jadi, arap uhur nami humbani tonggo pakon dukungan nasiam bani acara on, sondia ase boi mardalan dear acara Natal na domma isusun hanami, na irencanahon hanami, ase boi menjadi suatu acara yang memberikan makna Natal lagi kepada na maposo GKPS Cililitan, mempererat hubungan satu dengan yang lainnya, dan sama-sama melayani untuk Tuhan. Nah, sondia holi detail ni acara ni on, ijon do ketua panitia Natal ni, boi ase ipadasni holi sonaha kegiatan ataupun teknis daripada kegiatan Natal kami nanti. Bere hanami panorang. Shalom. Terima kasih bani panorang na dob ibere. Ijon au mewakili haganupan panitia Natal na maposo GKPS Cililitan, laho patugahkon janah sekalian mangundang nasiam orang tua nami pakon huan-huan nami na adong i gareja on. Ai ma bani acara Natal nami na iadongkon hanami, ai ma tanggal 10 Desember 2022, topatni ari Sabtu on. I gareja on homa ibaen hanami. Janah bahat do homa ibaen hanami acara-acara na menghibur, bahat do homa ibaen hanami acara-acara na dalam artian boi mambere pasu-pasu hubanta haganupan. Domma sirsir homa hanami haganupan niombah nasiam pajoreon acara Natal ai, ijon hanami au mewakili haganupan panitia Natal mangindo dukungan, dukungan tonggo, janah malas do homa uhur nami anggo boi roh nasiam tapang haganupan ibani acara Natal ai. Nah, na menjadi tema Natal nami bani ari Sabtu on, ai ma Regrow Love by Christmas. Anggo bahasa Simalungun ni, manumbuhkon holong marhitei acara Natal ai. Anggo bahasa Indonesia ni, menumbuhkan kembali kasih dari acara Natal yang akan kita laksanakan. Nah, itu aja yang na boi ipadas hanami, andohar marhitei tugah-tugah on, roh ma hita haganupan hubani acara ai. Diatei tupa, terima kasih. Hita haganupan na niarga ni Tuhanta Jesus Kristus, orang tua nami, pakon niombah nami na maposo. Domma ijalo kuria piala atap tropi bani kegiatan nasiam, kegiatan ni niombah nami na maposo, hasilni juara dua. Impian nami, impian ni kuria on, haganup kategorial, ketika ada festival, perlombaan, atau apapun itu, di atasnya nomor 2 kan ada lagi. Ai ma namin. Ya, malas do uhur age nomor 2. Tapi dong pe i atasnya i. Mari, tingkatkan kualitas. Jangan ada di atas kita. Harus kita yang paling atas. Ya. Haganup kategorial. Sekolah minggu, na maposo, inang, bapa, maka bersiap dan lakukan latihan yang maksimal. Ai na parlobei. Na paduahon, nakonai ipadas panitia Natal 2022 niombahta. Saya kutip tadi perkataan mereka, doakan dan dukung. Ada tambah satu lagi poin kata di situ. Kira-kira aha ma i? Iya. Halani ai hita haganupan, bapa inang, urupi hita niombahta on. Nantuari hanami samobil pakon panitia. Dong hudidah ibagas mobil on. Memang domma hudidah ai, tapi lang adong kata-kata hupaima. Ternyata halus do ibaen sidea percakapan di dalam mobil ini. Au na hupaima ketuani do namin. Nokon ai domma marhata ketua. Halani ai bapa inang, anggo dong na manurdukkon berbentuk proposal, kata yang ketiga tadi tidak disebutkan, tetapi itu dalam hatinya. Aha ma ai? Nah, tontu pangurupionta do maksud ni sidea i. Lang pitah tonggo, dukungan, tapi porlu ma ijai pangurupionta marhitei materi. Halani ai parpala-palai hita. Roh holi niombahta, tak na sadia pe ai. Halani nini sidea nokon ai, Natal ari Sabtu on luar biasa do. Jadi huhatahon, emangnya kenapa, berapa, siapa yang kalian undang? Diundang nini na maposo pakon hita haganup. Lang huboto na maposo sadistrik on diundang ai. Seperti konser nini sidea. Domma bahat lagu ipalajari sidea. Halani ai hita haganupan, tontu butuh do ijai materi. Urupi hita bapa inang, memang ididah hanami porlu pe siurupon. Halani ai, roh sidea holi patar haduan, urupi hita. Sonai ma hata nami hubanta haganupan, Tuhan Naibata ma na manramotkon hita haganupan. Horas. Sorot ni dosa age hamateian, seng be margogoh ibaen Tuhanta. Tuk do kuasani manasap dosanta asal tangi hita bani hatani in. Mandoding hita humbani buku doding Haleluya 386, bait 1, 3 pakon 4. Shalom, janah horas ma hubanta ganupan, bapa inang sonai age na maposo. Jadi, sonari sihol tangaronta penegasan warta jemaat GKPS Cililitan bani ari Minggu tanggal 4 Desember 2022, ai ma Minggu Advent na paduahon. Na parlobei sahali ipadas hanami selamat datang janah selamat bergabung hubanta haganupan bapa inang na maposo na on ope marminggu i GKPS Cililitan. Penegasan tingting banta na parlobei, Natal gabungan bapa inang GKPS Cililitan sihol ipamasa bani ari Jumat 9 Desember 2022, ianan GKPS Cililitan, panorang pukul 17 WIB riap mangan, pakon ibadah Natal ipungkah pukul 18.30 WIB. Hita haganupan bapa inang na domma ihunjuk laho mangisi acara Natal gabungan bapa inang on ase roh ma bani gladi resik bani ari Rabu 7 Desember 2022 pukul 18 WIB. Tingting parlobei sihol marhajabuan. Sihol manjalo pamasu-masuan marhajabuan do niombah ni kuria on, ai ma Morgan Napendra Silalahi niombah ni Bapa Sintua Simon Silalahi, Inang Mariani Sinaga, pakon tunanganni Deli Tikasari Saragih niombah ni Bapa Anto Saragih Ondi, Inang A boru Manurung hun Jemaat GMI Kuta Padang, na sihol ipamasa bani ari Sabtu, 17 Desember 2022, i GKPS Bagaduh Resort Bangun Tani Distrik Siah, masuk pukul 10 WIB. Sidea domma manjalo parpadanan bani ari Sabtu 3 Desember 2022 i GKPS Cililitan, ase tonggohon hita boi mardalan dear haganupan. Tingting paduahon sihol marhajabuan. Sihol manjalo pamasu-masuan marhajabuan do niombah ni kuria on, ai ma Hani Yuli Tambun Saribu, niombah ni Bapa Sintua Marsinus Tambun Saribu, Inang Nurista Sipayung pakon tunanganni, Aprianto Simanungkalit, niombah ni Bapa B Simanungkalit Ondi, Inang A boru Tanjung Ondi, Inang D boru Samosir, hun Jemaat HKBP Jambi, Resort Jambi. Sihol ipamasa bani ari Kamis 15 Desember 2022 i HKBP Jambi, Resort Jambi pukul 10 WIB. Sidea domma manjalo parpadanan bani ari Sabtu 26 November 2022 i GKPS Cililitan, ase tonggohon hita boi mardalan dear haganupan tene. Dob ai Natal lansia sadistrik 7 Jabodetabek, sihol ipamasa do Natal lansia sadistrik 7 Jabodetabek bani ari Senen patar 5 Desember 2022 ianan Gereja Gloria Buperta Cibubur. Jadi halani lansia Resort Cililitan do na manghobaskon ai, ase boi ipagirah nasiam orang tua nami tene roh hujai janah kumpul i BKN pukul 8 WIB. Ya. Dob ai undangan sermon hadomuan. Bani ari Rabu 7 Desember 2022 on, iadongkon do sermon hadomuan saresort Cililitan ipungkah pukul 19 WIB marhite Zoom meeting, ai ma manangkasi ambilan tanggal 11, 18, 24, pakon 25 Desember 2022. Ase hubani haganupan anggota Majelis Jemaat i kuria on hadir bani panorang ai. Dob ai daftar kegiatan Natal 2022, Natal Bapa Inang GKPS Cililitan, iadongkon bani ari Jumat, ipungkah pukul 17.30 WIB. Dob ai Natal na maposo GKPS Cililitan bani ari Sabtu 10 Desember 2022, ipungkah pukul 18.30 WIB. Janah Natal Sekolah Minggu kelas remaja GKPS Cililitan iadongkon bani ari Minggu 11 Desember 2022. Janah hubani nasiam na maposo, bani laho mempersiapkon Natal na maposo GKPS Cililitan, ase hadir ma bani pra gladi resik bani sadari on 4 Desember 2022 pukul 15 WIB i gareja on tene. Dob ai na parpudi sahali jemaat na roh marminggu bani 27 November 2022 kebaktian Minggu siang, dalahi 129 halak, naboru 156 halak, tumpu haganupan 285 halak. Sonai ma penegasan tingting banta bani ari Minggu on, Tuhan Jesus ma mamasu-masu hita ganupan. Martonggo ma hita. Tarima kasih janah puji-pujian sombahkon hanami hu Bamu Tuhan, bani haganupan holong ni uhur-Mu, pamasu-masuon-Mu, pangkasomanion-Mu hubannami das bani panorang on. Ham Tuhan Naibata Bapanami, domma itangar hanami tingting na masa pakon sihol sipamasaon i jemaat-Mu. Andor haganupan in boi mardalan ibagas na dear, maihutkon harosuh ni uhur-Mu. Ham Tuhan Naibata Bapanami, bani panorang on martonggo do hanami bani niombah ni kuria-Mu na domma manjalo pandidion na mapansing sadari on, ai ma Jose Diardo Sinaga, Hanaya Clarissa Saragih, pakon Jonathan Purba Tambak. Ham Tuhan Naibata, gok malas ni uhur do na mantoras ni sidea Tuhan, mamboan sidea roh marminggu bani panorang on janah tardidi. Ham ma na mamasu-masu ni on, marganjang magodang Tuhan, mangihutkon harosuh ni uhur-Mu. Sai bere Ham homa pasu-pasu hubani haganupan orang tua ni Tuhan, marhiteihon rejeki Tuhan, sonai kesehatan, ase boi homa sidea pagodang-godangkon niombah in. Ham Tuhan Naibata Bapanami, martonggo do ma hanami Tuhan hubani anggota kuria-Mu, tarlobih lansia orang tua nami, na mungkin adong na hurang sehat, Ham homa na marpasu-pasu mambere tambar na gogoh, ase boi sidea pulih songon sedia kala, tarlobih bani rencana Natal lansia sa-Distrik 7 Jabodetabek niadongkon patar, Ham homa na marpasu-pasu andor haganupan acara in, humbani mungkahni das hubani ujungni, boi mardalan ibagas na dear. Ham Tuhan Bapanami na i nagori atas, martonggo ma hanami Tuhan, bani anggota ni kuria-Mu na laho mangadongkon pamasu-masuan sihol marhajabuan, ai ma niombah ni kuria-Mu Morgan Napendra Silalahi pakon Deli Tikasari Saragih, sonai homa niombah ni kuria-Mu Hani Yuli Tambun Saribu pakon Aprianto Simanungkalit, na laho ipamasa bani tanggal 17 Desember 2022 pakon tanggal 15 Desember 2022. Lang tuk gogoh nami Tuhan, mamikirhon pakon mamparsiaphon in ganupan. Tapi martonggo hanami hu Bamu bani sadari on Tuhan, tangan-Mu na gogoh in do na mambere hanami kekuatan Tuhan, haporsayaon pakon pangarapan, ase haganupan acara pakon keluarga haganupan Tuhan, ase boi tapang riap laho manaksihon in, janah haganupan acara in boi gabe hamuliaon ni goran-Mu. Ham Tuhan Naibata Bapanami, martonggo ma hanami Tuhan bani haganupan rencana Natal ni kuria-Mu, bani bulan Desember on, tarlobih bani na saminggu on, haganupan panitia na marloja-loja Tuhan, Ham homa na mamasu-masu haganupan acara in, baen Ham ma in gabe mamboan malas ni uhur sukacita bani haganupan hanami kuriaMu i GKPS Cililitan on. Bani panorang on pe Tuhan martonggo hanami Tuhan, bani na maposo nami, na mungkin ibagas parsikolahan, parkuliahan, bani na manorihi horja, pakon na manorihi pasangan hidup. Bere Ham ma hubani sidea pangarapan na toguh na humbaMu Tuhan, ase na mandalani haganupan horja ni sidea, perkuliahan ni sidea Tuhan, boi sidea malaksanahon in ibagas na disiplin, ibagas na tongtong marpangarapan hubaMu, ase aha pe na boi dapot sidea holi Tuhan, tongtong ibagas na marmalus ni uhur ni sidea Tuhan. Sonai tongan Tuhan, age haganupan anggota ni kuriaMu bani panorang on, mungkin buei do paruntolon na ihadapi hanami Tuhan, tarlobih bani perekonomian, Ham homa na mambere hanami kebijaksanaan, bere Ham homa hanami pangarapan na humbaMu Tuhan, halani haganupan in marhitei pasu-pasuMu boi do idalani hanami pargoluhan on Tuhan, bani na mandidik niombah pakon bani na mamenuhi haganupan kehidupan nami. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pos do uhur nami Tuhan, tanganMu lang hurang ganjang laho mangurupi hanami haganupan. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, tongkin nari laho itangar hanami ma ambilan na pinadas ni juak-juakMu. Baen Ham ma in gabe bohal nami Tuhan laho mandalani ari-ari nami, janah boi in pahotkon haporsayaon nami hubaMu Tuhan laho mandalani ari-ari ni goluh on. Sonai ma Tuhan, age dosa-dosa palanggaran nami holong uhurMu Tuhan. Sasap Ham haganupan in Tuhan, ase boi hanami talup i lobei-lobeiMu. Ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, iondoskon hanami tonggo elek-elek nami on. Amen. Sihol ma jaloonta hata ni Tuhanta, na pinadas ni Bapa Pendeta Junia Mantawar Saragih, mandoding hita humbani buku doding Haleluya nomor 257, bait 1, 2 pakon 3. Amen. Martonggo ma hita. Dame ni Naibata na mangatasi sagala hauhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amin. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, hata ni Naibata banta na ondos banta bani Advent na paduahon on, ai ma tarsurat bani Pilippi 1, mamungkah humbani ayat 3 das hubani ayat 11. Pilippi 1, mamungkah humbani ayat 3 das hubani ayat 11. Ya, halani adong i layar, dear Bapa Inang, basa hita margati-gati secara responsoria, au mambasahon ayat ni na ganjil, nasiam mambasahon ayat ni na genap. Sonon ma hata ni Naibata, pungkah hita ma. Mangkatahon tarima kasih do ahu bani Naibatangku siap hudingat nasiam. Mardingat saor nasiam bani Ambilan Na Madear in humbani mungkahni ronsi nuan. Patut do sonin uhurhu pasal nasiam haganup, halani ibagas uhurhu do nasiam. Ai parrupei do nasiam ganup bani idop ni uhur na humbangku, sanggah na tartutup ai ahu age sanggah na marpartahankon ampa na pajonamkon Ambilan Na Madear ai. Anjaha on do hutonggohon, ase lambin marbanggal holong ni uhur nasiam marisi habotohon ampa pangarusion na gok. Gok bani buah-buah hapintoron na roh marhitei Jesus Kristus, bahen hasangapon ampa puji-pujian bani Naibata. Ai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan, Bapa Inang. Selamat hubani nasiam na tolu keluarga, na domma mangondoskon dakdanak hinaholongan ni uhurta on hubani harajaon ni Naibata. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, masuk ma hita sonari bani Advent na paduahon. Advent ija hita bani panorang on mananti, mananti kedatangan Kristus na paduahalihon. Pakon menanti Natal na sihol ipestahon hita, na mungkin domma banyak persiapan na ibaen hita. Bapa Inang, hita haganupan, kita sepakat, anggo ihatahon hita bahwa memang ketika Natal dan masuk bulan-bulan Desember, pasti satu kata yang muncul adalah bulan penuh sukacita. Nah, minimal cair ma tunjangan Natal. Ya kan? Ketika masuk Desember, ra do hita mangkatahon bahwa bulan Desember adalah bulan penuh damai. Bulan penuh ketenangan. Bulan-bulan penuh kesucian. Nai ma namin Desember on na iarapkon hita, dan itu terjadi namin di tongah-tongah ni goluhta. Tapi kenyataan, Bapa Inang, benarkah tenang? Benarkah makin damai? Atau makin galau? Benarkah tongon-tongon suci? Atau makin marsamburetan? Halo, tega. Marsiarusan ma hita, tega artinya, ya, laku tu. Nah, benarkah makin-makin baik? Atau justru makin sembraut? Hape bayanganta nongkan Desember itu adalah bulan-bulan sukacita, bulan-bulan penuh kedamaian, bulan-bulan penuh ketenangan. Ternyata, Bapa Inang, bani goluh on, apa yang kita temukan tidak seperti itu. Semakin ke sini Desember ini semakin ke sana juga. Iya. Desembernya semakin ke sini, Natalnya semakin ke sini, pikiran kita semakin ke sana. Jadi kita ke sana ke sini ketika masuk Desember. Sehingga lang salah ketika memang masuk Desember, banyak yang mengusik pikiran kita. Banyak justru yang mengusik hati kita, mengusik ketenangan, mengusik kedamaian di tongah-tongah ni goluh on. Ketika masuk Desember. Sehingga tidak salah ketika kita mengangkat lagu Lakoton Lagu ni Sion, anggo mungkin Pak Zio iboto do ra ise na mandodingkon on, nini sonon. Angin dingin meniup mencekam di bulan Desember. Ya kan? Air hujan turun deras dan kejam. Huis. Hati berdebar. Wow. Lang perlu teruskon. Holi das i rumah, i mobil, langsung putarlah apa judulnya, langsung cari di Google. Jangan-jangan seperti itu na ialami hita, hati kita berdebar ketika masuk Desember ini. Halani memang ra do songon doding ai sungkun-sungkun ibagas uhurta, naha ma panjaloku, haleluya, 28 ai. Naha ma panjaloku Bamu, o Tuhankin. Naha pajumpahkonku Bamu, o Rajakin. Kita bingung mau ngapain. Seharusnya kita penuh damai, penuh ketenangan, tapi ternyata na tarida bani goluhta masuk Desember adalah makin galau, makin kacau, karena terlalu banyak tuntutan, tuntutan, dan tuntutan. Anak menuntut, gereja menuntut, masyarakat menuntut, STM menuntut, arisan menuntut, apalagi pariban, lape besan. Semua menuntut. Kan makin repot kita. Tapi Bapa Inang, bani panorang on sihol hita marlajar humbani Apostel Paulus. Bani panorang teksta on Apostel Paulus berada dalam penjara di Roma. Ada badai yang mencekam dalam hidupnya. Ada tekanan yang luar biasa, so dia mana penjara. Kita tahulah bagaimana sakitnya, bagaimana terasingnya, kalau kita anggap itu sebagai sekolah kehidupan, tapi Paulus menunjukkan gabe teladan banta bani panorang on di tengah-tengah hidup yang luar biasa berat. Di tongah-tongah ni goluh yang begitu banyak badai, bahkan terpenjara bani panorang ai, tapi dah kita badan Paulus bisa dipenjara, tapi hatinya, pikirannya, jiwanya tidak terpenjara. Bapa Inang hita haganupan, jangan-jangan kita sekarang sedang terpenjara. Mungkin karena ekonomi. Terpenjara mungkin halani niombah na lalap marjugul. Terpenjara karena suami yang, ya, S3 lah. Suka sesama sektor. Terpenjara karena istri terlalu sering belanja online. Iya kan? Lang binoto ma das, lang binoto ma das. Apa itu, Mak? Ah, baik mezi. Ini kan? Banyak hal na mambaen kita terpenjara bani goluh on, Bapa Inang. Tapi mari kita lihat, apakah hati kita terpenjara juga? Ataukah jangan-jangan jiwa kita terpenjara? Pilihan dan kita harus memilih, pasti ganupan kita mangkatahon, au sihol mamilih sidearan bani goluhku. Lang pitah bani goluh sonari, Bapa Inang, tapi sampe goluh simagira pe maningon boi hita mamilih na tang sidearan bani goluh on. Ase totap goluhta boi songon Apostel Paulus, tetap bisa berdiri tegak, age pe buei yang menghadang ia bani panorang ai. Dia tetap bisa terpenjara badannya, tapi jiwanya, hatinya, pikirannya tetap bebas. Halani aha? Pilippi, surat Pilippi adalah surat sukacita. Surat sukacita, marmalas ni uhur. Nah. Bapa Inang hita haganupan, aha gakni na ipilih Apostel Paulus? Pilihan apa yang dipilih Apostel Paulus i tongah-tongah ni hidupnya yang terpenjara bani panorang ai? Okelah, apapun yang memenjarahon kita bani panorang on, Bapa Inang, lang maningon hu Cipinang. Nah, ija abang ai. Ma pensiun ate abang ai, ya. Jadi ongga do adong parsikolahan sonai, SD. "Kenapa kau nggak sekolah?" nini gurunya. "Bapakku di penjara, mamaku di rumah sakit," nini. Roh guru ni on, tor ibahen teken les. Ya, dapotan ma tongon anak-anak on kan. Hape dapot ma informasi kepala sekolah, memang tongon di penjara bapakni, tapi horja ijai. Tongon memang i rumah sakit do mamakni. Na horja tong ijai bidan. Ya, intermezzo das sai, Bapa Inang dah. Artini tonga-tonga ni pilihan bani goluh on, kita milih apa? Apostel Paulus ipenjara bani panorang ai, pilihannya apa? Ase boi songon topik mingguanta, pangindoan ni topik mingguanta bani panorang on, kita pilih na tang sidearan sampai parroh di ari ni Kristus. Pilihan na parlobei na ipilih Apostel Paulus ai ma, dia selalu mengucap syukur. Bani panorang ai Apostel Paulus mengucap syukur asal mengingat kuria Pilipi bani panorang ai. Kuria Pilipi, kuria yang lang na mulus-mulus, lang na sempurna, ada konfliknya, ada perbadannya, ada di sana. Tapi totap ipataridahkon kuria Pilipi sebagai kuria yang hebat, sebagai kuria na sari, janah peduli, termasuk hubani Apostel Paulus bani panorang ai. Ayat 3 ge, asal mangirim surat ahu hinan bani boru Girsang, gati do hubaen on. Aku selalu mengucap syukur anggo hudingat kam, nini kan. Nah, siapa yang tertawa pasti pernah membuat itu. Nah, dia mengucap syukur. Jadi hal pilihan na pertama Apostel Paulus i tongah-tongah ni haganupan na masa bani goluhni adalah dia mengucap syukur. Ijon ma namin posisinta, Bapa Inang. Pilihan kita adalah pilihan orang-orang yang mengucap syukur, dapat melihat hal-hal baik na ibere Naibata hubanta, dapat melihat hal-hal positif, jangan berprasangka buruk kepada Allah tentang aha na terjadi bani goluh on. Apostel Paulus tidak pernah berprasangka buruk, age pe penjara ia. Dan banyak prasangka buruk ketika bisnisnya gagal, ketika sekolahnya gagal, gawen, lape marpahompu, lape mungkin dapotan songon na ibagas uhurta ai, langsung berprasangka buruk kepada Tuhan. Padahal kita mengatakan bahwa Tuhan itu turut bekerja untuk mendatangkan kebaikan. Anggo ihatahon hita do torus ai bani goluh on, mase lang iaminkon hita? Kenapa percayakan itu bahwa Tuhan akan bekerja mendatangkan kebaikan banta? Sehingga pilihan kita menyongsong parroh ni Kristus ai ma mengucap syukur bani goluh on. Nasiam na tolu keluarga, domma mengucap syukur kan? Ya. Ulang asal dukun-dukun, uli tarida do ai. Halo. Mengucap syukurlah. Karena Tuhan percayakan, menitipkan hubani nasiam hadiah yang terbesar bani goluh, menitipkan. Masalahni anggo hita ge, dob ititipkon, manitip, ititipkon use. Nah, itu. Nah, so dia do maititip hubaku, hutitipkon use. Nah, saya kira itu menjadi pergumulan berat memang i tongah-tongah ni persoalan ni goluhta on. Tapi kita harus memilih. Kita mau pilih apa? Nah, ketika Tuhan sudah mempercayakan titipan ini kepadaku, aku harus bertanggung jawab. Harus berani memilih mana tang sidearan, niombahkon do atap horjangku. Harus berani. Karena kita harus memilih na tang sidearan. Nah, alani bahat sonari parumaen na, ya, lang sai marosuh be mangabing niombah. Anggo nongkan na tolu mangabing, ai mandorong nama ganup, mandorong. Baru parompa pe lang be parompa, na kecelek, kecelek nama ganupan. Nah, ma. Hape anggo hita hinan kan mar-ime-ime dope kan? Iya. Boto Mak Jio, ongga do ime-ime si Jio i? Ate Lae Sinaga, ime-ime dope? Lang be? Iya. Ulang koli pas tanggal muda, Pantaribuan mardalani, aduh, anakku ini nih kan, ikan ni jenges kan, ikan ni bahat homa janah yang baik-baik. Doko si bulan tua i rumah ma monggop. Ya, mengucap syukurlah. Bentuk ucapan syukur kita naha? Bapa Inang, banyak orang yang bisa mengucap syukur dengan segala sesuatu bani goluh on. Tapi na tang siporlunan adong hal na menarik. Ini istilah bahasa Inggris sebenarnya. Ada gratitude dan ada attitude. Gratitude adalah ucapan, oke, semua orang bisa. Tapi nyatakan dalam attitude-mu, Bapa Inang. Harus berubah dalam Advent na paduahon on. Kalau memang nasiam na tolu keluarga sudah, maksudku nongkan, sudahkah mengucap syukur, sudahkah gratitude? Yes. Tapi tunjukkan juga gratitude itu dalam attitude-mu sepanjang hidup. Nah, na sadokah ho songgak-songgak, sip ma. Na sadokah ho bollang-bollang, ulang be, meremlah. Na sadokah ho dokah mambalas WA ni boru Saragi, anggo sonari lape i-WA ham, balas ham. Saking ininya, gemesnya. Nah, kira-kira sonai. Artinya kita harus berubah. Itu pilihan. Idah kita Apostel Paulus, dia gratitude oke, tapi attitude-nya tetap dia pertahankan. Totap ibagas Tuhan. Saya kira ini jadi pilihan yang pertama hubanta. Memilih na tangsidearan, oke, mengucap syukur, gratitude-mu tunjukkan, tapi juga tunjukkan buah gratitude-mu adalah attitude yang baik sepanjang hidupmu. Age hubani hasoman na maposo. Oke, Bos? Oke. Pilihan Apostel Paulus na paduahon aha? Halani topik mingguanta mamilih na tangsidearan sampai parroh ni ari ni Kristus. Pilihan na paduahon ai ma, sonaha Apostel Paulus ketika dia terpenjara juga, dia selalu berdoa dan berdoa dalam sukacita. Ini juga pilihan kita, Bapa Inang, i tongah-tongah ni dunianta yang hiruk pikuk bani panorang on. Jangan-jangan waktu kita berdoa juga nggak ada lagi. Lang adong. Karena semuanya sibuk. Semuanya tidak punya waktu untuk menenangkan diri, duduk bersama, untuk bagaimana meminta kekuatan dari Tuhan melalui doa. Nasiam na tolu keluarga martonggo do nongkan pe ma hujon. I mana tahu lang? Ira do da. Iya mama. Martonggo do nasiam. Iya. Ata tonggo ni naha do. Masa mai. Tapi na pasti mari Bapa Inang, tenangkan hati, damaikan hati dengan doa. Kalau kita mengatakan bahwa ketika kita masuk Advent seperti ini, masuk Desember seperti ini, bulan damai, bulan ketenangan, bulan sukacita, mari tenangkan hatimu Bapa Inang. Mari damaikan hatimu dengan apa? Doa. Karena doa bisa mendekatkan kita kepada Tuhan. Karena doa bisa mendekatkan kita kepada orang lain. Karena doa bisa mendekatkan orang lain kepada kita. Jadi anggo marbadai do simatua, doakan saja. Karena biarkan Tuhan yang mendekatkan dia kepada kita. Atau sebaliknya, mertua juga berdoa saja. Lang pala marbadai, lang pala. Apalagi marsijanggolan. Nggak usah, berdoa saja. Karena itu kekuatan doa dalam hal untuk relasi saja, itu sangat luar biasa rupanya kekuatan doa. Apalagi bani goluh on. Naha do hita memahami, mempercayai bahwa doa adalah senjata pamungkas banta untuk melawan badai apapun bani goluh on. Margogoh do kuasa doa, Bapa Inang. Margogoh tumang. More pray, more power. Less pray, less power. Semakin kuat kita doanya, semakin kuat tenaga kita, power kita bani goluh on. Semakin kurang kita berdoa, semakin kurang power kita mendalani goluh on. Paulus bisa memiliki more power menghadapi goluh ni na begitu banyak badai. Ternyata kuncinya adalah berdoa. Martonggo da Bapa Inang? Sada da manjawab. Iya. Martonggo. Ulang adong na mabiar martonggo be. Da, ya kan Pak Poranger kan? Anggo i huta nami hinan adong dope na mabiar martonggo. Nah, anggo domma tuan rumah ia partonggoan, bayakkon nasiam ma tuan rumah tarlambat ro. Ibayang-bayangkon ma domma salose tonggo humbani suhut baru roh ia. Na parahni tonggo humbani suhut, bapa sianu nini. Ah, lang bah, lang suhut hanami rumah on, na mangontrak do hanami nini. Lang rumahku on nini kan. Jadi bagi na mangontrak, ada senjata hari ini. Alo, lang tuan rumah hanami, lang rumahku on nini kan, ya, memang luar biasa. Tapi marilah berdoa Bapa Inang, doa. Karena memang itu napas kita, itu kekuatan kita. Itu senjata pamungkas banta. Itu pilihan na paduahon Apostel Paulus dan itu menjadi pilihan kita Laho manjaga hita ase boi lang martihas sampai parroh ni ari Kristus. Martihas bani istilah Perjanjian Lama itu selalu berkaitan dengan ibadah. Jadi pasomal-somal dirimu mangkorjahon na hadaulaton. Naha do hita pasomal-somalhon ai? Sebagai keluarga, sebagai bapa, sebagai inang, mari pasomal-somalhon, mamahkon nasiam ai hubani niombah nasiam na tolu on, age hita haganupan. Mamahkon ai bani goluh on. Halani aha? Au selalu menarik, akan saya selalu katakan, age pe agak ganjang ambilan on, halani memang madokah au lang marambilan. Iya, 2 bulan aku off. Iya, jadi sonon, age hubanta ganupan, Zoom-nya udah dimatikan apanya, YouTube-nya? Ya, nggak usah dimatikan. Bani keluarga Batak, saya ulangi lagi ini, bani keluarga Batak Toba, ada 5M yang harus kita ajarkan di tengah-tengah keluarga. Ini pendidikan keluarga yang luar biasa, 5M. Anggo na laho kawin 3M dope. On 5M. Aha ma ai? Mari kita ajari anak kita apa katanya. Mardebata. Mardebata itu yang pertama, itu urutan pertama, nomor satu bagi keluarga Batak, mengajari niombah mardebata. Bagi yang mau menikah, ini juga harus dipegang. Maningon iajari suami istri mardebata. Na paduahon martutur. Ai pe gati do salah kita, lang bahat do anak-anak mungkin di DKI Jakarta on nggak tahu lagi martutur. Siapa yang salah? Au lang mangkatahon ai da, mangkatahon ai. Siapa yang salah? Ma iboto porhanger saragi panggil om. Hape ia saragi. Iya kan? Apa kita nggak merasa lang, naha do panangarta manangar sonai ai? Ajari martutur nasiam na tolu, anggo hanami domma ganupan on. Kecuali padidihon holi, hubaen huhatahon ma sonai. Nah, martutur. Jadi mardebata, martutur, marpatik. Nongkan ibasa marpatik. Jadi itu juga harus diajarkan marpatik. Keberhasilan bangsa Israel kan ini semua. Gak ada yang lain. Hebat-hebat bangsa Israel sampai sonari menguasai dunia ini, dunia teknologi, dunia haganupan. Karena apa? Ya ini mardebata, maruhum, marpatik, martutur dan segala macam. Na mangihut ai ma maruhum. Na paopatkon, na palimahon maradat. Nah, jadi urutan pertama mardebata, na palimahon itu maradat. Anggo hita pabalik do ai, parlobei maradat. Nah, halani pikiranta ase gabe siboto adat on ganupan. Padahal itu hanya, ulang pali ipersingkat siboto adat dah. Alo, borat do ai. Sedangkan nangkin mate lampu, ya, idia sibolis nai, siboto listrik kan. Ai bagas pikiranku do kasangge jage, ih, na lang ro do sibolis do. Ya. Bapa Inang, itu pilihan kita bani goluh, itu juga pilihan nasiam na tolu. Marilah ajari niombahta ase boi gabe pendoa juga. Ase banta ganupan bani Advent na paduahon on, Bapa Inang, pilih ma sideran bani goluhmu. Lang pala huhatahon anjong, lang pala huarahkon na ija sipilihon, tapi apa yang sudah kita dengarkan melalui firman hari ini, Apostel Paulus menjadi teladan bagi kita bahwa hidup kita bani goluh on akan memilih bahwa Tuhan, aku akan tetap gratitude dan akan tunjukkan dalam hidupku memiliki attitude yang baik. Janah na paduahon pilihanku, bani dunia yang penuh hiruk pikuk ini, aku harus tenangkan diri, minta hikmah dari Tuhan, dan berdoa. Doa didengar oleh Allah. Maningon porsaya do hita ai, Bapa Inang. Ase lambin margogoh hita menghadapi badai sebesar apapun bani goluh on. Martonggo hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami ni surga. Tarima kasih Tuhan bani hata-Mu na ijalo hanami. Irik laho paingatkon hanami Tuhan, ase boi hanami mamilih na tang sidearan bani goluh nami, sampai parroh-Mu na paduahalihon. Ham Bapa ni surga, Apostel Paulus gabe teladan bannami Tuhan. Di tongah-tongah ni goluhni na terpenjara, ada badai yang menghadang, ada persoalan, ada pergumulan yang dia hadapi halani ambilan na madear. Bapa, totap ia pataridahkon janah mamilih na terbaik bani goluhni. Totap ia mengucap syukur, pasal haganupan na masa na ijaloni homa humbamu. Halani porsaya do ia bahwa Allah turut bekerja untuk mendatangkan kebaikan bani aha pe na masa na idompakkon hanami bani goluh on. Janah Tuhan, lambin margogoh hape Apostel Paulus, halani tongtong ia gabe pribadi pendoa. Ase on ma pilihan nami Tuhan, ase totap hanami manjaga diri nami, ase totap hanami boi pataridahkon pilihan nami na tang sidearan. Attitude nami berubah ketika domma ipilih hanami Ham na gabe sipaluah janah sipagoluh bannami. Tarima kasih ma somba nami Bamu Tuhan, bani hataMu, ibangkuhon hanami ma in, ijalohon hanami ma in, janah ihagoluhkon hanami ma in i tongah-tongah ni pargoluhon nami. Bapa nami na i surga, bani panorang siang ni ari on Tuhan, sihol hanami manonggohon ibagas tonggo nami hubani piga-piga niombah ni kuriaMu pakon orang tua hinaholongan ni uhur nami, na tongon ibagas perawatan dan pemulihan kesehatan bani panorang on. Ai ma hubani Alfred Saragi, Bapa Sintua Rasden Sipayung, Bapa Saud Sitompul, Inang Ramlina Purba, Inang Sintua Les Mariana Purba, Inang Sintua Abina boru Simarmata, Inang Sintua Merliana Saragi, Bapa Sintua Tinus Purba, Bapa Suehdin Saragi pakon Inang Nyonya Tarianus Damanik. Bapa, tongon ibagas pemulihan kesehatan do sidea bani panorang on. Tapi porsaya do hanami margogoh do tonggo ni halak parpintor, anggo tongon-tongon porsaya hanami hubani campur tanganMu bani pargoluhon nami. Halani Bapa, tarolos ma Ham roh laho mambere pemulihan hubani haganupan kuriaMu na ibagas parnaboriton bani panorang on. Pasu-pasu Ham sidea Tuhan, pasu-pasu Ham age haganupan proses pengobatan, pemulihan na idalani sidea bani panorang on. Bere Ham gogoh na mardapot-dapot hubani haganupan hasoman nami na ibagas pemulihan kesehatan bani panorang on, ase tongtong sidea Tuhan margogoh, bahkan memiliki pangarapan na manggoluh, bahasa anggo porsaya hanami, anggo marosuh Ham, malum do hanami haganupan Tuhan, halani markuasa do Ham, janah Ham do tabib di atas segala tabib di atas tanoh on. Halani hubaMu ma hanami roh Tuhan, mangindo pangurupion ampa pemulihan kesehatan. Tarima kasih ma sombah nami Bamu Tuhan, bani haganupan na domma ijalohon hanami bani goluh on. Patut ma hanami mangkatahon tarima kasih, janah tarima kasih nami in boi ma homa ipataridahkon hanami bani pargoluhon nami siganup ari sonari ronsi magira. Ibagas Jesus Kristus, na dob manasap dosa nami, jalo Ham tonggo nami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluhnami. Tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu halani iparmudu-mudu, iparorot, janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhiouon, hajorgiton, sipanganon, pakon siinumon ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu in, na ipatumpu hanami on gabe galangannami hu Bamu. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma on, gabe galangan na misbou i lobeiMu bahen hasangapon, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hubannami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hinadongannami hubani harajaonMu bahen hamuliaonMu, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Ganup binereMu in tonduy pakon angkulangku. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur banggal, hasangapon ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu ronsi sadokah ni dokahni, halani haganup dear ni layakMu na dob ondos bannami das hubani panorang on. Ojur Ham ma hanami haganupan, ase tongtong ipasirsir hanami dirinami, managam parroh ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, na paduahalihon hu dunia on. Suruh Ham ma TonduyMu mangajari, mangkasomani, janah mampargogohi hanami laho mangkagoluhkon hataMu, ase tongtong ibagas hasintongan pakon hapansingon goluhnami. Balosi Ham ma tonggo pakon elek-eleknami, ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam. Hinsah ma ibagas Tonduy, janah sirsir mambalosi Tuhan in. Mulak ma nasiam ibagas damei, janah jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Salam Advent ma hubanta haganupan. Salom hubani hita haganup lansia, ase ulang mulak lobei, ase latihan koor lobei hita sahali nari tene, hu depan hita. Halo inang bapa, ase hu depan lobei hita latihan koor.